Hola gente, bienvenidos a La Orilla Ideas, un canal de artesanía, bricolage. Hágalo usted mismo y reparaciones de pequeños inconvenientes que van surgiendo en el hogar. Hoy traemos un video de reparación con fibra de vidrio de una chapa de un techo de garage, de esas chapas de Dolmenit que se usaban antiguamente. Vamos a reparar una rajadura como de 1 metro de largo con fibra de vidrio. Vamos a verlo. Bueno, vamos a intentar reparar esta rajadura, las chapas del garaje de mi madre. Una rajadura como de 1 metro en una chapa de Dolmenit. Vamos a repararla con fibra de vidrio. Bueno, vamos a necesitar para reparar la rajadura esto que es fibra de vidrio o lana de vidrio, creo que se llama también, resina chapera y el catalizador que viene con la resina. Primero lo que vamos a hacer es cortar una tira y guantes, se precisan guantes. Y un tachito con thinner para poner el pincel cuando no se está usando, porque si no queda duro como piedra. Bueno, ahora hay que tirar una tira, hay que cortar una tira del largo de 4 chancletas mías. No llevé el metro para medir. Una tira que mida 4 chancletas en este caso, y la tijera no está queriendo cortar porque se desafilan enseguida, se estropean. Hay que cortarla ancha. La rajadura es muy profunda, está muy separada. Entonces hay que cortarla ancha para ver si se puede solucionar una rajadura tan profunda. Ahí está mi madre ayudándome. A ver. Pará. Bueno, acá ya tenemos la tira y ahora hay que tener cuidado con todos estos pelitos que son vidrios chiquitos, que no haya animales, y eso hay que juntarlos con una aspiradora o algo, porque se clavan como si fueran astillas y es vidrio. Bueno, ahora que ya tenemos la tira cortada, recién ahora vamos a preparar la resina, porque después que la preparamos tenemos poco margen de tiempo. Entonces, bueno, la vamos a preparar así. Lo que voy a hacer ahora es poner un poco de resina chapera acá en este tacho, ya está de otras veces, y le voy a agregar catalizador. Unas 20 gotitas de catalizador para más o menos por acá de resina, ¿sí? Más o menos lo voy a cargar hasta acá. Pongo las 20 gotas de catalizador y revuelvo para integrarlo, y a partir de ahí tengo poco tiempo para trabajar. Puse un poco más porque va a ser un pedazo largo de fibra el que tengo que poner. Puse la mitad del frasquito de resina y ahora le voy a echar las 20 gotitas de catalizador. Ya mezclé el catalizador, ahora revuelvo bien con un palito. Y no puedo perder mucho tiempo porque esto endurece rápido. Entonces lo que voy a hacer es agarrar el pincel voy pasando la resina todo a lo largo de la rajadura, todo a lo largo de la rajadura abundante. En este caso se me puede ir hasta para adentro porque la resina porque la rajadura es tremenda rajadura. Y así lo hago con toda la rajadura. Bueno, listo, ahora rapidito lo que hago es poner la fibra arriba de la rajadura, de forma que la cubra toda. Un poquito, tengo que apurar mucho porque se me está secando la resina. Mejor que sobre a que falte, mejor que quede sobrando por todos lados a que quede corta. Enseguida voy mojando con la resina la fibra, de forma que quede completamente mojada, porque si queda seca no funciona. Acá no se puede escatimar, acá no se puede amarretear, preferible si van a amarretear no hacerlo porque no va a funcionar. Hay que empaparlo completamente para asegurarse que la fibra se adhiera a la chapa. Está quedando de un color negro porque se me cayó la resina arriba de la mugre que tiene la chapa. Un techo que está sin limpiar hace mucho, es un techo de un garaje.
Y así voy haciendo todo el trabajo. Voy a tener que preparar más porque la que se me cayó la perdí. Voy a preparar resina nueva. Bueno, acá estoy a toda velocidad avanzando con la resina nueva que preparé. Lo importante es que no queden partes blancas porque si no, no pega. Tiene que quedar bien transparente porque si no el trabajo no sirve. Y bien embadurnada. ¿Tá? Voy a seguir sin grabar para poder usar las dos manos. Bueno, ahí quedó. La primera parte está manchada porque se me había derramado ahí toda la resina. No sé si no ponerle otra capa arriba. Capaz que le pongo otra porque es tremenda raspadura. Voy a ver si le pongo otra o espero a que seque esta y después pruebo a tirar un balde de agua a ver si se llueve. Bueno, le di una segunda capa bien embadurnada de resina. Otra capa de fibra, quiero decir con resina, mucha resina, para ver si pega porque era una rasadura muy grande. Cuando seque mañana voy a tirar un balde de agua y voy a mirar del lado de abajo si cae o no. Ahora lo que hay que hacer cuando se guarda es con los mismos guantes que se pega todo, yo lo uso esto como técnica, como estrategia, pegar los pelitos estos que son tremendos, porque es vidrio hecho pelitos, si vuelan y tenemos animales o algo, pues es el problema. Otras veces hasta la aspiradora he pasado para que no queden pelitos por ahí, se clavan como astillas. Bueno, y ahí estaría el trabajo hecho. Ahora estamos al día siguiente, vamos a ver cómo quedó. Durito como piedra. Vamos a probar a tirar agua con la manguera y a probar desde abajo a ver si se filtra agua. ¿Está? Ahí vamos. Bueno, acá mi sobrina me abrió la manguera. Ella estaba al lado de abajo filmando a ver si entra agua por la rajadura. ¿Entra agua, vio? ¿Entra, vio? ¿Entra agua? ¿En serio? ¡Ay, no entra agua! Quedó solucionado el problema. Acá estamos entrando a ver si entra agua de la parte de adentro. ¿Qué? No. ¿En serio? Bueno, acá hay otra chapa, un pedazo de chapa que ya fue reparado y queda así. Queda duro como piedra. Lo primero es cortar un pedacito de fibra del largo que vamos a necesitar. Esto corta las manos, hay que usar guantes en realidad. Cuesta mucho trabajo y la tijera se tranca y se rompe. Después de unas cuantas la tijera no sirve más, o por lo menos a mí no me sirve más. Abundante de esto no se puede amarretear, digamos, porque si no, no te pega la fibra. Entonces ahora se apoya la lana de vidrio desde un borde hasta el otro borde, cubriendo la rajadura. Y lo que hay que hacer ahora es echarle por arriba mucha resina, suficiente para que quede transparente. Que la fibra de vidrio, la lana de vidrio, vaya quedando transparente. No puede quedar blanca porque si no, no va a pegar, va a quedar seca. Y así voy haciendo con toda la rajadura. Bueno, espero que les haya gustado este contenido. Suscríbanse, así nos ayudan. Denos like. Bueno, muchas gracias por mirarnos y nos vemos en el próximo videito. Que estén bien, que estén con Dios.